Já, komið sælöll. Ég líklega rétt að ég byrja að kynna mig aðeins. Ég ger ekki ráð fyrir að þið þekki mig mörg, en ég heiti sem Drífa Kristín Þrastadóttir og sagnfræðingur svona í grunninn. En ég vann tíma við handritaskráningu og önnur verkefni á handritadeild Landsbókasafnsins og Árnastofnun og fékk þá áhuga því sem snýr að bókagerð og sérstaklega skreytingum eða svokölluðum lýsingum í handritum. Svo leik ég emmanám í listasögu miðalda frá Courtauld Institute í London með áherslu á handritalýsingar. En fljótlega eftir ég lauk því námi og nú í 14 ár hef ég unnið á allt öðrum vettvangi. Ég skráningu og rannsóknir á sviði húsvendar og sögu Reykjavíkur hjá Árbæðasafni sem nú til heyrir Borgarsögusafni. En ég vil bara þakka fyrir að fá tækifæri til að rifja upp þetta viðfangsefni handritalýsingar í tilefni þessum alþingi hér í dag. En það er kannski líka rétt á henni lengra er haldið að útskýra aðeins þetta orð, lýsingar. En í víðustu merkingu þá hefur það verið notað svona almennt bara hvers kyns myndir og skreytingar í skinnhandritum og vísar í sögnina lýsa sem var þýðing á latneska orðinu illuminare sem notað var það að lýsa upp eða skreyta handrit með litum og gulli. En efni endis minns hér í dag eru rannsóknir Halldórs Hermannssonar á lýsingum í íslenskum miðaldahandritum sem Halldór tók fyrir sem sérstakt viðfangsefni aðalega í tveimur ritum, annars verið í ritinu Icelandic Illuminated Manuscripts of the Middle Ages sem kom út sem sjöfunda bindi ritræðarinnar Corpus Codicum Islandicorum Medii Ivi árið 1935 og hins verið í ritinu Illuminated Manuscripts of the Jónsbók sem kom út sem 28. bindi ritræðarinnar Íslandika árið 1940. En í glæsilega rit Icelandic Illuminated Manuscripts of the Middle Ages kom eins og það segir út í þessari metnarfullu ritröð Corpus Codicum Islandicorum sem útgefin var og ritstýrt af Einari Munkskort og hefur að geyma ljósprentaðar útgáfur af íslensku skinnbókum frá miðöldum. Og eins og aðra bækur í ritröðinni þá var þetta mjög vægla bók, stór og þung í fólióbroti, bundin að hluta í hvít pergament og prentuð á þykkan pappír. Og ritið samanstendur annars vegar af ítarlegum og fræðilegum formála sem Halldór skrifaði og hins vegar úrvali mynda og skreytinga á íslenskum skinnhandritum frá miðöldum, alls 165 sýnishornum á 80 blaðsíðum sem Halldór safnaði og valdi. Og nokkur dæmi eru tekin heilar skreyttar síður eða heilsíðuskreytingar og fjölmörg dæmi skreytta upphafstafi og spássíðuskreytingar og eru flest dæmi prentuð í svartfítu en 10 blaðsíður eru í lit. Halldór mun reyndar ekki hafa verið allskostar sáttir við pappirinn og þyngd bókarinnar sem hann taldi gera það verkum að erfiðar að vera að nota bókina. En bókin hlaut glimrandi viðtökur þegar sem fjölluðum útgáfu hennar, enda var eins og kemur fram í ritdómum og blaðagreinum frá þessum tíma brautryðjenda verk að ræða. Og hér eru dæmi þar sem menn höfðu bókin að segja. Þorkell Jóhannesson, þá landsbókavörður, skrifar en útgáfan í Nýja dagblaðinu í apríl 1935 og segir þar, og tilvitnir hefst, Prófessor Halldór Hermannsson hefur ritað ágætan formála fyrir þessu bindi þar sem gerðir grein fyrir þróun og upptökum íslenskara ritlista og dráttlist þeirri og málari list sem hinn á fornu skinnbækur geyma og hér birtist í fyrsta sinn í samfelltri og skipulegri heild. En samt þetta gefur mjög góða hugmynd forna íslenska drátt og málari list þann þátt í íslenskri menningu sem fáir hafa hingað til gefið gaum og gert sér óljósa hugmyndum en flesti láti sér yfir sjást með öllu. Og með henni, þar sé bókinni, ætla ég að lagður sér nýr og þó æfa form grundvöllur að þróun íslenskar skrautlistar. En út af við hefur hún ekki minni þýðingu sem glæsilega vottur íslenska menningu á lengur liðnum öldum. Til eftir nefndar. Og Richard Beck, prófessor og fyrir nefandi Halldórs, hann skrifar einnig í tilefni á útgáfu bókarinnar í Vísi þetta ár. Og hann skrifar til eftir hefst, engar ýkjur eru það að þar sem óvenjulega bók að ræða. Því hún er algjörlega einstæð í fjölþættum bókmyndum þeim sem ræða um fræði vor hinn fornu.
Hér er í fyrsta sinn safnað í eitt stað völdum sýnirhornum af bókaskrauti íslenskra handrita, smámyndum og skrautlegum upphafstöðum. Er þetta rit því mikilvægur skerfur til sögu norrænnar og íslenskra listar? Má ætla að listfræðingar og fornfræðingar haldi áfram þeirri rannsókn á merkum þætti íslenskrar og norrænnar menningarsögu sem hafi nær með umræddri bók og verði þær gott til fanga til þessin endar. Og svo skrifaði að Sigurður Nordal einnig ritum með bókina í skýrni þetta ár og sagði það meðal annars Þetta bindi verður höfuð heimild fyrir þá menn sem vilja kynna sér þennan þátt í íslenskar listasögu. En ritið Illuminated Manuscripts of Jónsbók of the Jónsbók sem kom út 5 árum síðar á 1940 það lætur minna yfir sér þetta allt annars eðlis en það má segja að sé að ræða ákveði framhalda því efni sem Halldór birti í Icelandic Illuminated Manuscripts þar sem hann tekur fyrir afmarkara efni þar að segja hinn fjölmörgu listu Jónsbókarhand sem til eru varðveitt í ýmsum söfnum. Einnig hér um stórmerkilegt efni að ræða og brautryðjandi rannsóknir á þessu sviði. Og einnig má líka nefna útgáfu Halldórs á brotum sem til eru úr náttúrufræðiritinu Fysiologus og eru talin innihalda elstu dæmi af myndskreytingar í íslenskum handritum en þau gafa hann út með skýringum á myndefninu í 27. bindi Íslandingasafnsins sem kom út 1938. En að því tíminn er á skotnum skammti þá ætla ég að takmarka mig aðeinslega hérna við það efni sem birtist í Icelandic Illuminated Manuscripts. En það eru augljóst að formála Halldórs í Icelandic Illuminated Manuscripts að hann hafði bæði mikinn áhuga á íslenskum handritalýsingum og djúpa og víttaka þekkingu á efninu, líklega meiri þekkingu en nokkur annar fræðimaður á þessum tíma. Hann var auðvitað sérlega fjölhæfur fræðimaður eins og birst ljóslega í umfjölluninu um hann hérna á þessum málþingi og var eins og Richard Beck segir um hann í tímarhætti Þjóðræknifélags Íslands 1941 mesti bókfræðingur íslenskur á síðari tímum. En hann hafði mjög almennan áhuga bókum og handritum, ekki bara innihaldi þeirra heldur einnig fysisku útliti þeirra og bókagerða almennt, svo sem birtist meðal annars í riti hans Icelandic Manuscripts sem kom út árið 1929 í riturinn Íslandika, en það fjallar hann meðal annars um leturgerð og blek og skinn í íslenskum handritum. Og það riti líklega afurð rannsóknar sem Halldór stundaði árið 1925-26 þegar hann starfaði sem safnvörður í Árnasafni í Kaupmannahöfn eins og P.M. Mitchell bendir á í ævi ágripinu sem hann tók saman Halldór. Og líklegt má telja að Halldór hafi einnig á þeim tíma aflað sér þekkingar á og lagt grunn að því efni sem að síðar gaf út lýsingar í íslenskum handritum. En formála sín í Icelandic Illuminated Manuscripts byrjar Halldór með því að fjalla stuttlega uppruna og þróun íslenskar skriftar og svo fyrir hann almennum orðum þróun og eðli íslenskra handritalýsinga. Og síðan rekur hann sig í gegnum að segja að helstu handrit íslensk frá miðöldum sem innihalda lýsingar allt frá þeim elstu sem varði þeirru frá 13. öld til þeirra sem tilhera síðmiðöldum 15. og 16. öld. Og lengst velur hann eins og gefur að skilja við þau handrit sem þekktust eru fyrir fegur og glæsileika og tilhera 14. öldinni sem kölluð hefur verið gullöld íslenskra bókagerðar. En eins og aðrir þeir sem fjallað hafa íslenska bókagerðalist og listasögu fyrir alltaf þá merkir hann ákveðna hnignun í byrjun 15. aldar og nemur staðar við síðaskiptin og telur ekki þurfa með eða mörgum orðum í þær skreytingar sem yngri handrit hafi að geyma. Almennt eðli og einkenni lýsinga í íslenskum handritum ályktar Halldór að þær hafi líklega að jafnaði verið unnar af munkum eða öðrum kirkjunar mönnum sem líklega hafi í fæstum tilfellum hlotið faglega þjálfun í lýsingu handrita. Á heildinni litið beri þær ekki vitni mikinn frumleika og séu augljóslega stærstum hluta eftirlíkingar eða unnar eftir erlendu fyrirmyndum en sem verk áhuga manna séu þær oft smekklega og vel unnar og myndi teljast mjög frambærilega sem slíkar. Raunar séu þær með því besta sem framleitt hafi verið á Norðurlöndum af slíku efni í það minnsta að því sem varði staði til okkar tíma. Um,
Hér er dæmi handrit og handritalýsingar sem Halldór fjallar myndir af þessum dæmum eins og birtast og blaðsýjum þessa ágæta rits. Ég ákvað að taka bara síðurnar úr bókinni og varpa þeim hérna upp þó að hérna þetta efni sé nú mikið til náttúrulega orðið aðgengilegt gegnum handrit.is en það líka forvitnilegt að sjá hvernig síðusorðin eru sett upp í bókinni sjálfri. Og stundum fær ein síða úr handriti heila síðu í útgáfunni eins og hér, þar sem er annars vegar mynd af síðu úr stjórnarhandritinu A227 fólíu. Til vinstri þar sem sjá má myndskreytan uppvasta og spásíuskreytingu með myndefni úr sögu Abrahams, en þetta myndefni segir Halldór í tilvitnun hefst. The miniature showing Abraham's sacrifice is beautifully drawn. The angel descending from a cloud seizes the brandished sword and arrests the carrying out of the act, while the ram is seen in the margin and God's hands appears above the victim lying on the altar. The figures in the bottom margin illustrate seemingly another episode from the story of Abraham. Og hins vegar er hérna heilsumynd úr handritinu A233 A-fólió sem inniheldur heilagramannasögur og meðal annars Jónsögu Baptista. En Halldór hefur heilmikið þessa mynd að segja, en eins og hann lýsir, þá hafði hún verið talin sína Jóhannes skýrara á milli einhverju tveggja ónefndra dýrlinga, en hann telur öruggt að umsjáraði mynda Kristi með Maríu og Jóhannes til hvorar handar og færi sig yfir því ákveðin rök eins og Jóhannes myndi alltaf vera sýndur svona með krossbug. Og einnig bendir hann á líkindi með kristsmynd sem finna með í öðru íslensku handriti, þar segir íslensku teiknibókinu svokallið. Stundum er stillt upp mörgum myndum úr einu og sama handriti á einni síðu í bókinni, eins og hérna vinstra megin þar sem við höfum lýsta uppvastafi úr Svalbarðsbók, Jónsbókarhandriti frá fyrir hluta 14. aldar. Eða sambærilegum skreytingum og mismunandi handritum eins og hérna hægra megin þar sem við sjáum lýsta upphafsstafi úr tveimur mismunandi Jónsbókarhandritum frá 14. öld sem talin eru að hafa stílfræðileg tengsl. Það er GKS 3269 A kvartó og AM 127 kvartó. Halldór kemur víða við í umfjöllusinni og safnar saman upplýsingum hérðan og þaðan. Hann lýsir umfjöllunarefninu hverju sinni oft mjög nákvæmlega og lifandi hátt og fer stundum ofan í smæstu smáatriði í myndefni og skreytingum, en hann gerir meira það því að einnig túlkar hann efni myndana og útskýrir og setur í stærra samhengi. Hér höfðu til dæmis myndskreyta síðu úr íslensku handriti frá lokum 14. aldar sem er varðveitt í Konunglega bókasafninu í Stokkhólmi og inniheldur Nikulás sögu. Við ákvaða sýningu þessa myndir að því að lýsingar og túlkanir Halldórs og myndirnar eru sérlega skemmtilegar og húmorískar. En myndirnar fjalla reyndan hróðalegan glæp. Þrjá kaupmenn sem voru myrtir á hryllilegan hátt af gráðu úr pari sem stal peningunum þeirra, skar úr þeim innyflin og henti í foss og saltaði svo lík mannan á gróf. Á neðri myndinni hægra megin er heila og Nikulás að reisa kaupmennuna þrjá frá dauðum og Halldór lýsir myndirnunum svona. The artist has here attempted to express in the faces of the criminal pair wickedness, reluctance, shame and astonishment, and the pictures are among the most remarkable in Icelandic art of the period. To be sure, the anatomy may be faulty, as of the legs of the merchants, but one cannot expect men to look their best after having been salted and buried, even though they were resurrected by a great saint. Tilvitnun enda. En Halldór gerir meira en bara lýsa og túlka umfjöllunarefni hverju sinni, því jafnframt setur hann fram ýmsa merkilegar og áhugaverðar kenningar, meðal annars uppruna þeirra fyrirmyndar sem bárust erlendis frá og höfðu áhrif á íslenskar handritalýsingar sem og innbyrðist tengsl milli handrita og grunni samanburðar á lýsingunum sem við innihalda. En það sem kannski stendur upp úr því sem Halldór gerir umfjöllunarefni og er meðal þessum hafði mest áhrif á það fræðimenn sem eftir komu
Eru kenningarnar svo dæmi hugsanleg áhrif og fyrirmyndir sem gætu að borist til Íslands frá Englandi? Það að segja hugsanleg bein ensk áhrif í íslenskum handritalýsingum. Og hérna forvitnilegt að setja skrif Halldórs í samhengi við stöðu þessara fræða á þessum tíma. Því þegar Halldór ritaði formála sinn í Icelandic Illuminated Manuscripts þá hefði litla sem engar rannsóknir verið gerðar hér á landi á lýsingum í íslenskum handritum. En hins vegar hefði áhrifamikill norskur listfræðingur Harry Felt gert íslenskar handritalýsingar að umfjöllunar efni meðal annars í greininni Mínatúrur frá íslenskra handskriftir frá 1910 og þar hafði hann gengið út frá því að íslenskar handritalýsingar, einkum frá 14. öld, væru vitnisburður norskar handritalýsingar. Því þó að lítið sem ekkert hefði varðveist að lýstum handritum í Noregi, þá hlýtu norsk handrit að hafa verið megin fyrirmyndi þeirra sem lýstu íslensku handritin. Og þannig er svona smá hérna, útdráttur úr þessari grein Harry Felt svolítið fyrir ofan. Og feitlitrunin er mín. Svo til draga fram aðalatriðin. En það má merkja að þessi útgangspunktur Felts hafi sett sitt mark á skrif Halldórs og að þau séu jafnvel að sumu leyti viðbrögð við þeim því þó að Halldór drægi ekki efa að Íslendingar hafi orðið fyrir áhrifum frá Noregi á 13. og 14. öld að þá vill hann halda á loft þeim möguleika að Íslendingar hafi í þessum efnum jafnframt geta orðið fyrir beinum áhrifum frá Englandi eða enskum handritum sem hingað hafi borist. Hann tiltekur nokkuð dæmi því til stuðnings þar sem hann ber saman lýsingar í íslenskum handritum og enskum. Meðal þess sem hann veltir upp í þessu sambandi eru hugsanlega áhrif hins þekkta enska 13. aldar listamanns Matthew Paris en hann mun hafa verið í samskiptum við Hákon konung gamla í Noregi og heimsótti Noreg 1248-49. En Halldór segir We are not concerned here about Norway. For us the question is whether there can be found any trace in Iceland of Matthew Paris's influence or that of the St. Albans school. I am inclined to think there can. Og síðan tekur Halldór dæmi lýsingar í tveimur íslenskum handritum, annars vegar Uppsalaeddu og hins vegar mynd af Ólafi Helga úr AM 68 fólió. Og rekur hvernig stellingar og klæðisvellingar í þessum myndum til dæmis minni á sambærileg atriði í verkum sem eignu séu Matthew Paris og St. Albans skólanum. Og niðurstaðan sér varlega orðið en við einhver forvitni, einhver síður. I do not imply that these pictures are direct imitations of the English works in question, but I do consider it within the limits of possibility that some Icelander became acquainted with the works of the St. Albans School or perhaps one of its works reached Iceland and thus the resemblances were brought about. Tilvitnum endar. Einnig má nefna umfjöllunar hans stjórnarhandrit eða M227 fólió sem tilheyrir því tímabili þegar íslensk bókagerð náði hápunkti, þar sé á 14. öld. Þar beinar Halldór sérstaklega sjónum að mynd í upphafsstafnum A á blaði 1-val sem sýnir Kristi hásæti og telur mikið líkindi með þeirri mynd og sambærilegu myndefni í handritum sem kennt eru við Austur Anglíuskólan. Til dæmis í svokvöldum Ormsbísaltara frá byrjun 14. aldar. Það sem að finna mig í mynd af hinum heilega föður og syni, þar sem stellingar og klæðisvellingar séu með mjög svipuðum hætti. Og hann hérna kemst að þeirri niðurstöðu sem þetta sem segir It seems inevitable to assume that the two miniatures, the English and the Icelandic, go back to the same source. Áhrif af þessum kenningum Halldórs má merkja í skrifum þeirra íslensku fræðamanna sem á eftir komu og fjölluðu sérstaklega lýsingar í íslenskum handritum. Og það má segja að þeir hafi tekið upp þennan þráð og gengið lengra bæði í gaggrínu á norska viðhorfið eða svo má nefna að sem Harry Felt setti fram og svo í áherslu sinni á að sýna fram á bein ensk áhrif í íslenskum handritalýsingum. Það má sérstaklega nefna listfræðingana Björn Tjá Björnsson og Selma Jónsdóttur. En Selma komst meðal annars að eindreginni niðurstöðu í rannsókn sinni á AM 227 fólió sem birtist í ritinu
lýsingar í stjórnarhandriti árið 1971 að lýsingar handritsins væru ekki endurskin á norskum stjórnarhandritum heldur íslenskar frummyndir gerðan undir áhrifum enskara fyrirmynda. Nú ef tíminn leiði þá mætti nefna fleiri dæmi áhugaverðar kenningar sem Halldór setur fram í skrifum sínum íslenskar handritalýsingar og hvernig hann lagði með þessum verkum sínum grunn að framtíðarannsóknum á þessu sviði. En verk hans, Icelandic Illuminated Manuscripts of the Middle Ages, er enn í dag heildstæðasta og yfirgripsmesta safn og yfirlit sem við eigum þennan hluta íslensk myndlistarás fyrir alltaf. Með þeim orðum ætla ég að ljúka þessari samantekt og þakka fyrir mig.